memanglah Sarawak lebih kes kedua yang terbanyak ataupun ketiga yang terbanyak kan. Tunggu dulu lah. Sebab Joshua pun kena vaksin dulu kan. Ya. Sekarang pun saya pun tak dapat balik sekarang. Kalau balik pun kena kuarantin 14 hari. Tak dapat lah. Sudah 7 bulan pun belum balik lagi. Nah, kesian. Terpaksa kuarantin tuh kalau mau lari. Lari! Sendiri dekat kampung halaman dekat Sarawak pun tak dapat balik kan. Kalau balik kena kuarantin. Saya takut nanti kena kuarantin 21 hari sebab ada peraturan yang baru kan dekat West Malaysia. Harapkan semua kejadian ini mungkin dapat diselesaikan dengan lebih pantas kan. Haraplah. Memang kan 2022 macam baru akan okey sikit. Okey, kita harapkan tahun depan masalah ini mungkin dikurangkan lah. Saya tahu memang COVID-19 tak begitu senang untuk diselesaikan lah, tapi kita tunggu dulu lah. Harapkan lah. Ya. Sebab memang boring kalau selalu di rumah kan. Saya pun nak pergi mengembara lah tempat lain kan. Ya, me too. Yo, miss untuk pengembaraan memang miss. Sabah pun tak dapat pergi sekarang Sabah. Dah lama tak pergi Sabah. Syok tu saya. Banyak lagi tempat sebelum pergi. Saya nak pergi Sabah tapi Kepulauan Sabah pun belum pergi lagi. Banyak tempat lagi belum pergi. Sabah. Pulau Manukan dekat Sabah kan? Ya, boleh pun promosikan Sabah dan Sarawak kan. Banyak orang KL pun nak pergi Sarawak dan Sabah. Dorang mau belajar kita punya tradisi itu. Memang berlainan sikit lah kalau dibandingkan dengan West Malaysia kan. Tapi kebanyakan orang Sabah dan Sarawak memang suka pergi Kuala Lumpur untuk cari kerja. Ini satu tahun yang mungkin orang muda sekarang ni suka mengembara pergi KL untuk cari kerja. Ya, that's it. Gaji tinggi juga. Gaji di KL lebih tinggi daripada dekat dekat Sabah. Cepat student lagi. Mr. Lutfi. Welcome. We wait for a while. For those people who are here, wait for a while. Wait for maybe around another 6 more minutes before we start, okay? Okay, sir. Okay, Joshua. Halo, selamat malam semua, dengar? Hai, Clarita. Hai, Miss Jason. Mr. Jason. Sorry. Dengar? Miss Clarita akan ambil alih untuk malam ini kah? Iya, tapi bukan kesemuanya lah. Memang separuh lah. Iya. Masihlah. Kita tunggu sedikit lah. Oke. Kita ada 5 menit lagi begitu kan? Betul. Nanti saya antar satu link. Boleh. Terima kasih. Dengan link review untuk para peserta lah, untuk bagi kehadiran dengan bagi review di page Facebook kami lah. Betul. Sebab kita masih lagi. Betul. Terima kasih ya. Sebab kita masih lagi menunggu student untuk masuk lah. Oke. Terima kasih. Iya. Hai, Mr. Puban. Oke, Mr. Jason. Hi, Jason. Sorry, I was busy a bit. No problem. Public holiday, we are also busy also. What to do? We have to find numbers of students. Problem. Holiday also very boring. Always at home. It's very boring. But
So it's good, also quite productive, also that we can engage with doing marketing and with students also, right? Meeting Sabah students. Yes. Halo Mr. Fuban. Yes, apa kabar? Clara. Yes, kabar baik. Mana Dr. Ganesh? Dr. Ganesh sibuk eh? He say he will return later on. Later he'll come back, he said. Oh, okay. So Clarita will take over for a while. Oke, selamat malam kepada para pelajar. Siapa yang belum dapat link kehadiran tuh nanti kamu bagi tahu saja di chat box ya. Nanti saya bagi. Hi, Dr. Jenny. Good evening. Hi, Jason. Good evening. Good evening. Oh, I thought Dr. Jenny, I thought you're Miss Wong, you know. There is another Wong here. I Okay. thought it's you also. Oh, I Dr. saw Jenny also in. Not bad. So because I thought Miss Wong is Dr. Jenny also. I thought because got Wong also. Oh, Ruben, I have been in for the last few workshops also, every of the workshop that you share with me. Oh, so far, what's your feedback, Doctor? Anything you want to highlight? No, I think the participants are quite I think a lot. I think on Saturday itself we have about 40, right? Yeah. Yeah, I think not bad. I think Dr. Ganesh has done a very wonderful job. Yes. Okay. We see first because still got two more is moving on. Tomorrow is hospitality. The next day is design. Okay. Actually, Dr. Danny is all about Mr. Puvan lah. He was the one who really made it happen. Thank you so much, Mr. Puvan. Both of you get the credits. Thank you so much. I'll be Yes, leaving for a boss. while. I'll come back later for the other half of the session. So for right now, I think Miss Clarita will moderate the event. So wait for a while, maybe another minute, and then she will start. Yeah. Okay. Jason, while waiting, you can maybe show the slides, ask the students to follow our Instagram first, because we have the EduX Day. Right. Selamat petang, murid-murid, or sorry, my bahasa is a bit No this problem. one. Jason, can you share that so that I can actually inform the student? Yeah. So apa yang kamu lihat di sini ialah kita punya Instagram, Saito UC dan Saito Business School. So tolong like our Instagram ataupun follow our Instagram. Kenapa? Sebab kita ada offer beasiswa, scholarship, dan juga ada bursary untuk murid-murid atau untuk potential student. So kalau you follow us, you akan dapat updated news. So please follow us, especially Saito Business School. Kepada kamu yang berminat untuk belajar bidang perniagaan, ya. Nanti Mr. Jason akan menerangkan tentang perniagaan, macam mana program perniagaan di Saito University College, ya. Ya, kalau ada apa-apa tolong tanya, please ask us, ataupun you boleh bubuh di chat, ya. So please follow us, Saito Biz School. Thank you. Terima kasih, Dr. Jenny.
Terima kasih Mr. Jason. I very seldom talk bahasa Malaysia, but mungkin sesetengah student di sini kebanyakannya lebih bercakap dalam bahasa Malaysia. Jadi saya akan bercampur dengan bahasa Malaysia dengan bahasa Inggeris. Okay, so I would mix with both languages for today's session. Right? Thank you very much. Dr. Jenny can see the screen, right? The screen. Yes. Okay, thank you. Can. So, all right. Selamat malam semua. Selamat malam. Oke, boleh sudah kita start kan? Ya, boleh start sajalah. Sebab sudah 8.40, start sajalah. Oke, Mr. Jason. Oke, selamat malam kepada semua pelajar. Siapa yang belum mute mic itu tolong kasih mute dulu kamu punya mic supaya kita punya program berjalan dengan lancar. Oke. Kepada peserta yang belum kasih isi link kehadiran tuh nanti bagi tahu saja di chat box. Nanti saya bagi link kehadiran dengan link review lah. Oke, sekali lagi selamat malam semua. Ini hari kita punya yang diberi oleh pegawai yang bernama Mr. Jason, seperti yang sudah kenal, siapa yang sudah kenal dengan Mr. Jason tuh dia tahu setelah dia punya pengalaman semua. Nanti saya bagi tahu juga lah apa pengalaman dia. Oke, pengalaman Mr. Jason ini dalam pendidikan sudah 18 tahun begitu. Pengkukusan beliau adalah sumber manusia. Oke, sekarang 8.43 tanpa membuang masa kita bagi Mr. Jason untuk mulakan sesi dia lah. Boleh kan Mr. Jason? Boleh, terima kasih student-student sekalian. Hari ini saya akan give talk tentang kursus perniagaan. Seperti yang Anda sudah tahu bahwa dalam kursus ini saya akan mempromosikan tentang kursus Saito University yang ada kursus perniagaan dan juga management. Jadi saya akan brief student tentang jenis-jenis kursus yang ada dalam Saito University. Jadi sebelum itu di hadapan screen kamu ada Instagram, di mana Instagram harapkan student dapat follow Saito UC dekat Saito_Biz School. Tolong tekan butang like supaya kami tahu bahwa kamu memang ada dekat Instagram. Jadi tanpa mengejar masa lagi, saya akan menerangkan tentang brief student tentang apakah kepentingan perniagaan, khusus perniagaan di zaman sekarang ni. Sebab zaman sekarang ni semuanya pemodenan. Sebab sekarang kebanyakan student muda-muda sekarang ni memang suka menggunakan internet. Jadi internet memang satu keperluan, memang compulsory keperluan untuk student untuk menggunakan internet dan untuk menggunakannya untuk mungkin penggunaan internet boleh digunakan untuk berbagai jenis seperti you can use internet for purchase things, you can use internet to sell product, you can be your own businessman or businesswoman. That is the future. Memang kelebihan internet sekarang ini terlalu fleksibel. Jadi untuk education phase sekarang ini, career pathway, saya akan menerangkan lanjut tentang apakah kepentingan perniagaan kepada student-student sekarang ini. Jadi penerangan saya akan ditujukan kepada khusus management, human resource, and also general business. Sama ada diploma, degree yang di-offer dekat Saito University, saya akan menerangkan kesemuanya. Okay. Jadi student-student yang baru attend untuk malam ini, Anda perlu mengenali tentang Saito Business School sebab slogan utama untuk Saito University Business School adalah Go Digital. Okay. What is Go Digital? Go Digital maksudnya ialah Saito University sekarang lebih tertumpu kepada internet, iaitu untuk pembelajaran, untuk menggunakan internet sebagai kelas online ataupun kalau tak ada masalah COVID,
kita juga akan ada cara pengajaran face to face antara pensyarah dengan students. Jadi kita sekarang go digital, apa-apa aktiviti akan dijalankan dekat real online and also outside. So we go for both. So that is our focus on go digital. Okay. So jadi ini adalah schedule untuk workshop. Kita akan sekarang kita ada briefing, short briefing. Kemudian kita akan main quiz, 5 soalan quiz. Kita akan lihat siapa pemenang untuk hadiah pemenang untuk mungkin we see lah who is first and second runner up for that. And then I will also talk about the introduction for the Saito Business School. Okay. Jadi siapa ini? Ini adalah tentang social influencer yang kalau kamu pergi lihat dekat Instagram, kamu akan lihat 2 social influencer yang mempromosikan Saito Business School. Okay. Jadi tanpa membuang masa, kita akan lebih kepada briefing. Jadi, apa student perlu tahu tentang zaman sekarang ni? Sebab dekat zaman sekarang ini, di Asia Tenggara dan juga di Asia, kebanyakan pembangunan dan juga ekonomi dan pembangunan tertumpu dekat Asian countries. In Asian country, kebanyakan growth, economic growth untuk tahun 2021 dianggapkan akan membangun sebanyak 6.8%. Kenapa begitu penting? Why do we need to know 6.8%? Because 6.8% means that economy is expected to grow, and what is the thing that push the Malaysian economy to grow? That is business and also marketing. Okay? Jadi saya akan menerangkan tentang kenapa pentingnya kita perlu mengenali tentang marketing, dan untuk malam ini kita akan menerangkan tentang bisnes. Kenapa pentingnya bisnes untuk ekonomi kita. Jadi apa yang telah saya menerangkan bahwa pentingnya untuk internet. Okay? We cannot survive without internet untuk zaman sekarang ini. Jadi generasi Y dan generasi Z memerlukan handphone. Kebanyakan kamu, 99% of you akan menggunakan handphone untuk online surfing internet dan juga untuk mungkin online purchasing produk. Jadi kebanyakan online sekarang ni lebih tertumpu kepada e-business yang maksudnya ialah kebanyakan perniagaan sekarang akan tertumpu dekat Lazada, di mana setiap individu boleh menjadi businesswoman dan businessman. Jadi you can sell your product online dekat marketplace seperti mungkin dekat mudah.com, Lazada, Shopee dan juga berbagai jenis sistem. Okay? Jadi kita juga ada dengar kabar bahawa Alibaba juga akan membuka cawangan dekat Malaysia in the near future. Alright? Jadi bisnes begitu penting. Jadi kalau kita tengok tentang bisnes, iaitu online bisnes, iaitu kebanyakan sekarang mengikut kajian business adoption sebanyak 89% mengikut survey mengatakan bahawa online business adalah sesuatu yang it is the future of for your generation. Okay? It means young people now has more opportunity to do business online and earn money. And this is also can be your, what can it be? It also can be your future. Okay? So if you look at here, this is our growth, market growth, and let's look at the, okay, in Malaysia, 98%, 98.5% is very important untuk industri sederhana, iaitu SME. Okay, what do we see here? Apakah SME sektor-sektor yang begitu penting, iaitu sektor services adalah sesuatu yang paling penting, iaitu services at 89.2% dalam sektor Malaysia. Jadi services, manufacturing 5.3%, construction, management 4.3%. Jadi top 3 services, manufacturing dan juga construction adalah tertumpu kepada management, business. Jadi itu penting untuk student tahu bahawa terlalu banyak opportunity
untuk student belajar tentang bisnes dan selepas graduate, student dapat mencari kerja dalam sektor services, manufacturing ataupun dekat construction ataupun jenis-jenis sektor yang lain. If you look at here, in the services area or even in among women, ladies contribute 20.6% dalam sektor sederhana. It means that even graduates, female graduates are also very important for our economy, right? So in digital, kenapa saya selalu menerangkan dan keras untuk menerangkan bahawa bisnes begitu penting? Sebab kita telah mengikut screen, telah menerangkan bahawa digital dekat Southeast Asia, Malaysia juga menumpu kepada mobile business. Because if we look at the statistic in somewhere around 2019, late 2019, we see a lot of people are using mobile phone. So there is opportunity for even fresh graduate that study business subject, whether management subject or human resource subject. You can choose any career that is in the modern time where everything focused on online, right? 129% of Asian population are all stuck in the industry of digitalization, in the business industry, because business industry terlalu banyak industri yang berkaitan dengan perniagaan, sektor perniagaan. Jadi e-commerce ini aktiviti yang selalu menurut survey kita dapat lihat bahawa kebanyakan student ataupun Malaysian graduates and also Malaysian, or 93% akan search produk online. So apa maksudnya? Maksudnya ialah, again, maksudnya menerangkan bahawa ia membuka satu opportunity untuk young graduates and young people yang belajar diploma, degree selepas graduate. Kamu ada opportunity untuk masuk kepada berbagai jenis sektor yang memerlukan perniagaan, khusus perniagaan. That's why I always say these business courses will never extinct. It will continue to grow even though internet has already come into our time. That is very important. So that is why I want to concentrate on this thing. Okay. So of course, this is just an opener. This is just an opener for you to see that it is later on. I will show to you that with graduating from Saito Business School courses, you can have many other things that are very important. So before that, let's maybe do some quiz. Okay. So what we do is, as usual, for new student, I will paste a link for you, and what you should do, kita memain satu quiz. Saya akan post link dekat quiz. Kamu akan menggunakan handphone untuk klik the link and then play game. Okay, kita akan play satu game, tapi tunggu posting saya dulu. Saya akan post satu link kepada student. Apa yang student perlu buat sekarang ialah menggunakan link ini dan klik dan join competition. Let's see who is first and also second runner up. Okay, for honor, let me choose the. Okay, so can you see the link? Okay, dekat link dekat chat, please register. Please register menggunakan nama sebenar kamu so that we know who is getting first place and second place. Okay, please register now. I will give you a few minutes for you to register. Register sekarang. You see the link there? Okay. Please register now. I will wait for you. Before we start our quiz, we have 5 quiz that we want to already. Hold on for a while. So here is raining time now. Let me wait for students to register first. For waiting for students. For those already registered, wait for a while, okay? Try your best in your quiz, Let's look at the session, okay? For a while.
Ya, baru 4 orang. You hold on for a while, okay? Let me share the screen. Let me share the screen. Let me share the screen. Okay. Okay, before that, let me on for a while. Let me off the video webcam first. Okay. So let's see. Oh, okay. Training season now. For a while. Okay. So how many now? 6 students. Tonight, how many students? Marketing people. May I know how many students here? Is it Wait, 6? let's If we wait, confirm it's 6, let opportunity for student to register first, okay? For those students not yet, see the link. Okay, this is the link. Okay. Top student. Okay. Student yang belum lagi register, lihat dekat chat room sana, klik link kepada browser, kemudian type your name inside there before we go for competition. Because now only got 6 participation only, 6 people entering the quiz. Can you do it now? I'll give you another 1 minute before we start, okay? Looks like no. Okay, so, okay, can I start now? Okay. Yep. Okay, let's start now. Okay, let's start now. Okay. Sila answer the question. Student, answer the question. On for a while. Is student there? Oh, halo student. Oh, tiada soalan keluar kah? Ada, sir. Ada. Just answer kah? Already. I think the internet problem, Jason. That's why they some of them get, some of them didn't get. Can we restart again? Yeah, restart Okay. again. Sorry, this is internet. Joshua, ada soalan keluar? Yes, sir. Ada. And Correct. I already correct. The line start strong. Something wrong, is it? Yeah, maybe it's something with them. Sir punya line yang tak bagus ni. Yeah. Restart lah. So it's still recording. To the next question, okay? Okay, something wrong, I think. Let me see, I refresh the thing. Connection problem, I think. Yeah, I think connection problem.
Because my side also is buffering. Buffering ah. Hmm. Okay, maybe we proceed to the briefing first, okay? Then later we will do the quiz, okay? Yeah, you Sorry do the about that. briefing first. Yeah, do the briefing first, okay? Let me share the screen again. Okay, let's go to the briefing now, okay? So if you look at here, ini adalah Saito Business School. Saito Business School ada banyak jenis kursus. We have a lot of courses here. Biar saya menerangkan tentang Saito Business School, iaitu mission adalah untuk to educate business leaders. We want student to be the future leader. So this is our slogan, our culture that we have. We want students to learn real work, learn theory and learn do real life project together. We want students to learn something new and apply into their learning. And we have mentorship. We also have digital portfolio. We encourage students to do project and we encourage them to keep the project in their digitalize their all the project, and that become the digital portfolio. We encourage students to concentrate more on online. And we also do internship locally and also international internship as well. Right? And we also have communication skill. We encourage students to improve their language and the way how they speak. And we also have digital business center where we focus more on the digital online. It can be business, it can be marketing, but we also offer, we can also, through the digital business center, we can offer courses and also workshop. That is our main concern for Saito Business School. Okay? So let's look at, this is our facility. Ini adalah contoh facility yang ada dekat Saito University School. We have a lab, we have the place for students to study. Okay? And these are the classroom. These are on the top is the classroom, and on the left and on the right side of the picture is the place for the lab for students to participate in lab activities. Right? Now, beside that, let me introduce to you. Right? This is our global classroom speaker, because untuk setiap bulan Saito University menerusi pensyarah, we will always try to implement some activities. We invite speaker, right? We have invited speaker from overseas to speak, and I can give you the link if you're interested. Okay, untuk student yang interested to join the talk, let me paste the link, and I'll explain to you. Okay, there's the link. Yang speaker adalah speaker Kimberly Williams. She will talk about powerful communication and negotiation. And the class untuk workshop ini is on the 29th of May. You can look at the chat area. Please register yourself. Click the link and register yourself, because on the 29th of May 2021 at 10 o'clock to around 10 to 14 international time, we will talk about powerful communication and negotiation. Kimberly Williams is one of the teaching professor from University of Alabama, USA. So that's one of our activities. Saito have many other activities also. Okay? So please, I hope you register and join the program workshop. Okay, so you can see that every time here, these are some of the average salary for some. This is just the top 10, but some of the management jobs career are also inside here, also in the top 20 as well. There's a lot of business management in the office managers. We have human resource manager who finish their degree and diploma, that they have a lot of experience. They can get a lot of high salary. So it depends on your qualification is very important. That's why
Saito University offer good value and teach students many different knowledge and also teach students how to apply. So this is the pathway. This is the pathway, career pathway. For students from SPM, you can go for foundation for 1 year and you can choose to go to degree for first year, study until finish on the 3rd year. For students from 6, you can go straight to first year degree, or SPM student can go for diploma. Okay, then after diploma, you can straight away go and study only about less than 3 years, you can finish your degree. Okay, and maybe in the future, after your degree, you can also study master, all related to business or any related human resource career pathways. Okay. So these are all the courses. Ini adalah kursus yang ada dekat Saito University School of Business. Okay. Because today we are looking at business, so we have diploma in business study, we have foundation in business study. Untuk sesiapa student from SPM ada 5 credit, you can go for foundation because foundation only one year. And untuk student concentrate on you want to work, you can go for diploma in business management. We have also human resource management, or we also have diploma in logistic management. So this, anything related to management are all related to business, including foundation business study is also business courses. So after finish, you can see on the right side, you can see that we also offer bachelor business management, bachelor human resource management, and lastly, we have bachelor of business in logistic management and e-business. So these are roughly some of our courses that we have offered. Okay. Now, let me introduce the lecturer, pensyarah-pensyarah yang akan mengajar student dekat Saito University. Okay. This is all our business lecturer. Untuk setiap Saito Business Lecturer pensyarah-pensyarah dekat Saito University, semua adalah berpengalaman untuk mengajar student. Setiap pensyarah ada kepakaran mereka tertentu. Contohnya, Mr. Jason adalah pakar dalam human resource dan juga business related subject, dan juga mengajar subjek-subjek ekonomi seperti mikroekonomi dan makroekonomi. Kita juga ada semua lecturer, iaitu kalau kita lihat Dean untuk Saito Business School adalah Dr. Jenny Wong yang akan manage Saito Business School. So kalau student belajar dekat Saito University, you will meet all your lecturers. These are all your lecturers. Some of the lecturers here teach other subjects like management, HR, some teach mathematics, and some teach accounting. Right? So these are all our lecturers. Our lecturers are all experienced. Right? So like me, I've been teaching for 18 years. Right? Not only me, but other lecturers also provide many different type of experiences for students. So I hope students who join us, we will provide you all our experiences for students. Okay, so roughly these are some of the area that we are looking at now. So maybe for marketing, maybe would like to brief to the student first while I take a look at the quiz area and see whether connection are okay. Maybe I pass to the marketing people now. You can explain to them regarding some briefing while I check on the quiz. Mr. Puvan, are you here? Can any marketing people provide brief us while I check on my quiz internet connection? Oh, you mean the price list lah? I don't. Maybe is it you're going to present the price list? Yes, that's why. If you finish already, that means I can present. If you want to I present, then you have to log in back, no? Yeah, can you present your part first? I check on my quiz first. Okay, can. Siapa in charge tadi Tolong tukar bagi saya share screen please.
Hi, Puan, you can share your screen already, no? Okay, okay. Okey, kepada pelajar-pelajar yang berada di sini Okey, first biar saya start dulu apa kelayakan dulu Okey, kelayakan dulu dalam SPM anda cuma memerlukan 3 kredit mana-mana subjek dan lulus bahasa Melayu dan sejarah. Okey, kalau ada result macam tu, anda boleh membuat diploma di dalam bidang kita. Okey. So kalau ada 5 kredit ke atas dan lulus bahasa Melayu dan sejarah, anda boleh menyambungi ijazah foundation kita dan menyambungi ijazah kita. Okey. So kalau ada 3 kredit, anda boleh buat diploma. Kalau ada 5 kredit, anda boleh buat foundation. So itu yang kelayakan dia dalam SPM. Kalau pelajar-pelajar yang berada dekat sini dalam STPM, okey, apa kita akan tengok dalam 2 subjek anda daripada 4 subjek yang anda ambil, kita akan tengok 2 subjek saja. Daripada 2 subjek tersebut, anda kena dapat 2.0 dan 2.0 ke atas. Okey, kalau ada result macam tu, anda boleh menyambungi kita punya ijazah terus. Okey, itu untuk STPM. Okey. Kalau sesiapa yang tak ada 2 kredit 2.0 dan 2.0 ke atas, anda kena tengok anda punya SPM dan kita akan tengok sama ada 5 kredit ke, baru kita akan bagi masuk foundation ke atau diploma. So itu yang dari segi STPM punya plan. Kalau anda daripada mana-mana institusi lain daripada macam buat foundation ke atau diploma ke, kalau macam tu kita akan tengok daripada foundation. Kalau foundation kita boleh tengok daripada credit transfer semua tu dan buat degree anda di sini. Kalau daripada diploma-diploma yang di mana-mana yang anda buat, kita akan tengok mapping dulu sama ada subjek itu boleh buat mapping ke apa. Kalau buat mapping, kita boleh buatkan degree anda dalam 2 hingga 2,5 tahun. Kalau tidak boleh buat mapping, anda akan buat 3 tahun dalam ijazah anda. Itu yang daripada diploma dengan foundation punya plan. Okey. So inilah yang kelayakan yang sepatutnya ada dalam SPM, STPM and diploma and foundation. Faham? Okey, sekarang saya datang dengan price list yang pertama tu. Okey, kita ada 2 price list dalam School of Business. Satu dalam diploma in HR dan lagi satu dalam diploma in business. Okey. So yang kita nak bagi penerangan tadi itu dalam diploma in business dengan HR lebih kurang sama aja dua-dua. Sesiapa yang ingin menyambungi pelajaran anda dalam bulan Jun ini, okey, anda boleh buat pendaftaran dalam minggu ini dan kita ada bagi beasiswa dalam minggu ini juga. Okey, di mana anda boleh gunakan trial result anda untuk mendapat pengalaman dalam 1 bulan, di mana kita akan masukkan dalam audit kelas. Okey, dan cuba pelajar dalam 1 bulan berkenaan subjek tersebut. Kalau tak nak, anda boleh buat pendaftaran untuk bulan 6, tarikh lapor diri adalah 21 dan kelas start dalam 28 Jun. So ini yang akan ada dalam plan tersebut. Okey. So kalau buat audit punya, bila-bila masa dah buat pendaftaran, anda boleh start kelas untuk audit kelas dengan guna trial result anda. Trial result anda tu tak perlunya mesti ada percubaan punya SPM. Ada yang sekolah ada buat penuh percubaan punya SPM, ada sekolah yang buat 2-3 subjek saja. Kalau 2-3 subjek tu saja yang anda buat, anda boleh dapatkan daripada sekolah anda yang mengatakan macam subjek tersebut tu lulus atau kredit. Diorang akan bagi. Kalau ada result macam tu, anda boleh guna result itu membuat audit kelas dengan kita. Okey, bila-bila masa boleh start dari sekarang sampai result keluar dalam bulan 6 nanti. Okey, kalau you tengok diploma in HR dengan diploma in business, yuran pendaftaran dia, registration fee dalam 500, resource fee dalam 500, library fee dalam 200 dan student service fee dalam 300. Kalau campur ini semua adalah dalam 1,005. Okey, apa yang kita bagi planning dalam minggu ni, sesiapa yang buat pendaftaran dalam minggu ni dengan Dr. Ganesh nanti, okey, so kita akan bagi beasiswa sebanyak 50% dan harga dia jadi dalam RM750. Itu yang kita bagi dalam 50% tersebut.
Okey. Kalau tengok harga kursus dia daripada diploma in business dengan HR juga. Okey, academy fee diploma first year, second year and third year. Academy fee itu adalah harga asal untuk kursus tersebut. Iaitu first year 9,500, 9,500 ke tahun kedua dan tahun ketiga adalah 9,400. Kalau campur ini semua adalah 28,400. Itu yang harga penuh untuk diploma. Bursary adalah harga scholarship yang kita bagi di mana 2,800, 2,800, 2,800 dalam 4,800 adalah beasiswa yang kami bagi dalam program tersebut. Dan net academy fee, okay, net academy fee adalah lepas anda dapat scholarship, berapa yang anda kena bayar adalah dalam 20,000 sahaja. Iaitu 6,700, 6,700, 6,600. Dalam 20,000 sahaja kursus diploma anda. Okay. So dalam 20,000 tu kita akan tengok 3 kategori di mana salah satu kategori adalah pinjaman PTPTN. Kita akan tengok sama ada bantuan sara hidup ada ke tak ada. Kalau ada bantuan sara hidup, anda akan dapat pinjaman penuh. Pinjaman penuh sebanyak 20,000 penuh anda akan dapat. Okey. Kalau tak ada bantuan sara hidup, kita akan tengok kategori kedua iaitu bawah 8,000 tak. Kalau bawah 8,000 anda akan dapat pinjaman sebanyak 12,000 plus saja. Okey, so baki ada dekat sana 7,000 dengan 7,000 hingga 8,000. Dalam tu you akan bayar ansuran. Kategori yang ketiga adalah family income lebih daripada 8,000 dan pinjaman cuma akan dapat 8,000 sahaja. So dari 20,000 tolak 8,000, dalam 12,000 anda kena bayar ansuran. Okey. Apa yang benefit kita bagi dalam ni? Mr. Puan, are you around? Is my line okay or not? I thought why no sound? Yeah, line is okay, Mr. Jason. I can hear you. Oh yeah, I thought suddenly the line no voice. I thought my line. I think Mr. Puan went out. I think his line is quite bad. Yeah, that's why I said even my line still okay. Just that just now also connection a bit slow just now. Yeah, hold on. Just give him a call and find out. Yeah. These are line issue. Okay, kepada semua peserta, memang I think hari ini kita experience line masalah line ya. Saya rasa kebanyakan daripada kita memang ada masalah line pada malam ini. Tidak apa. Saya baru call dengan Mr. Puan tadi, dia kata dia akan sambung balik. Dia terkeluar sebab line dia. So kita tunggu sekejap ya. Sementara kita menunggu, guys. Ya, hujan gerhana bulan lagi kan. Kalau kata gerhana bulan tu dia kata banyaklah masalah apa? Elektromagnetik lah, inilah itulah. So kita sabar sajalah pada malam ni. So apa-apa pun kepada yang berada di sini, okay.
Kita ada Miss Melby, Joshua seperti biasa. Ada Lutfi, ada Miss Wong, okay, ada Putri. BFB. Apa tu? BFB. Boyfriend something. Okay, Mr. Light ada, Jessie ada, Syukurti ada, Nurul Ashikin, Miss Casey, Jasri, Miss Ernie, Claretta, Lynn, Afias, Siti Nur Rasmia, Britney, Nadira Shakira setia bersama kita, Ayu Afnida, and Dora Lesia setia bersama kita. Dora, kamu akan bergambar ke hari ini? Atau bercuti? Okay, Nurul Azila. Okay, anyway, sementara kita menunggu Mr. Pun, saya ada beberapa yang bagi tahu dengan kamu. Ada di antara kamu yang telah mengikuti kursus kita pada beberapa hari ini, okay, daripada actually kita sedang buat kursus ini daripada 17 hari bulan sampai sekarang, dan kita sedang mengikuti dengan Saito University College dalam beberapa hari sudah. Dengan Mr. Jason pun 2 hari sudah dia bersama-sama dengan kita. Okay, so kalau anda merasakan anda kurang fahami apa yang telah dikatakan pada hari ini atau hari-hari sebelum, anda masih boleh menerima informasi-informasi terbaru daripada pihak-pihak kami, daripada konsultan-konsultan kami, konsultan pendidikan yang sungguh berwibawa, berpengalaman dan juga arif tentang bidang-bidang ini yang boleh memberi serba sedikit penerangan kepada kamu ya. Okay. BFB mungkin Bertrand FB from Tambunan. Betulkah BFB? Oh, betulkah? bukan boyfriend boyfriend breakfast tidaklah. Okay. So kalau anda memerlukan apa-apa pertolongan pada bila-bila masa, kami sedia membantu anda setiap masa 24 jam ya. So kamu message saja, message WhatsApp, call, kami akan sedia membantu anda. Kepada yang tidak kenali kami, okay, so kepada siapa yang tidak kenal saya lah ya, saya actually nama saya Dr. Ganesh Kumar, seorang yang paling handsome dalam dunia ini. Bukan ya, bukan. So anyway, Ayah sokong. thank you Joshua, thank you. So actually kami adalah sebuah agensi pendidikan yang bertempat di Keningau, Sabah ya, yang membantu pelajar-pelajar, remaja-remaja Sabah daripada apa yang kita katakan daripada bencana yang sedia untuk menempuh mereka. Bencana, apa maksudkan bencana? Actually kan, saya ada satu cerita lah sementara kita menunggu kan. Kenapa saya buat benda ni adalah disebabkan satu, saya dilahirkan di dalam keluarga yang sangat miskin sebenarnya. Mungkin hari ini saya seorang pegawai perubatan, saya ada office ni, kamu boleh tengok office saya di belakang. Mungkin kamu rasa ada sound system, canggih pula sound system, okay? Mungkin ada kedengaran tidak. Tapi sebenarnya saya dilahirkan dalam satu keluarga yang sangat miskin. Kalau kamu pernah dengar apa peribahasa tu, kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. So pernah kami makan sekali sehari sahaja, itu pun bubur. Sebaikan kami terpaksa mengambil tin daripada tong sampah. Kamu tengok kan banyak orang pergi pungut-pungut tin daripada tong sampah. Saya pernah buat tu masa kecil dengan bapak saya, mama saya. So kalau kita tengok keperitan, memang peritlah. Okay, kalau kita tengok keperitan hidup, memang saya pernah melalui apa dimaksudkan dengan keperitan hidup, kesusahan hidup, kemiskinan hidup. Dan hari ini saya bangganya boleh bagi tahu saya adalah seorang pegawai perubatan yang masih berkhidmat di kerajaan. Tapi dan dari segi gaji, jangan cakaplah. Kamu semua duduk di rumah, PDPR, ada yang student PDPR, kalau ada yang kerja dari rumah, saya masih lagi berkhidmat di lapangan. Dan kami terpaksa meneruskan kami punya perkhidmatan, memberi perkhidmatan kami kepada semua orang yang berada di luar sana, maupun di rumah ataupun di lapangan, sebagai seorang pegawai perubatan di masa-masa pandemik ni. So, apa yang kegerigetannya adalah apabila saya duduk di klinik saya pada mulanya lah ya, saya selalu tanya dengan budak-budak tingkatan 4, tingkatan 5, selalunya saya akan tanya dengan dia orang, apakah cita-cita kamu? Selalunya standard answer, tidak tahu doktor. Atau selalunya saya tanya, okay, kalau kamu habis SPM, apa kamu mau belajar? Tidak tahu doktor. Tidak tahu, kamu belum ada hala tuju. Tengoklah macam mana result dulu doktor. Dan baru saya akan fikir-fikirkan. Ini yang menjadi masalah kepada kita semua dalam sebagai remaja-remaja Sabah ni.
Kenapa kita tidak hala tuju? Kenapa kita tidak fikirkan apa yang kita mau buat dalam hidup kita? Selepas kamu dapat result, baru kamu mau fikirkan, oh, saya mau belajar nih. Saya pernah ada student yang mau katakan dia mau belajar nursing, nursing, tapi dia ada 2 kredit, 3 kredit saja, tapi dia tidak boleh belajar nursing, 5 kredit. Balik dia cerita dia punya ibu bapa pun minta tolong mau belajar nursing, tapi macam mana mau belajar nursing? Tapi menyesal pada akhirnya tidak berguna. Yang penting kita buat apa yang kita sepatutnya buat pada masa ini. So, yang penting Mustafa Wan sudah ada balik dengan kita, tapi yang penting saya mau ceritakan dengan kita, fikirkanlah baik-baik apa yang kita mau buat. Okay, pastikan Anda pilih bidang yang sesuai di college yang sesuai seperti Saito University College untuk meneruskan pengajian Anda untuk menjamin masa depan yang lebih cerah. So, itu saja daripada saya. Saya rasa Mr. Puan sudah balik dengan kita. Okay, Welcome Mr. back, Puan, boleh Mr. terus. Puan. Minta maaf. Internet sini hujan lebat, internet problem minta maaf Ini Mr. Puan, kamu keluar, saya terpaksa cerita saya punya cerita-cerita sedih ni. Dia orang boring sudah. minta maaf. Okey, yang untuk bachelor foundation punya harap lain takkan jatuh balik. Okey, untuk foundation dengan bachelor punya ni, okey, dia punya harga adalah, okey, boleh dengar? Hello? can Boleh hear. Can hear. Okey. Dia punya iuran pendaftaran untuk foundation pergi degree punya adalah registration fee 500, resource fee 500, library fee 200 dan student service fee dalam 300. Okey. Kalau orang tengok sini juga kita bagi foundation dengan degree punya harga dia dalam 1,005 juga. Okey. Dan juga apa yang kita bagi 50% diskaun juga dan cuma bayar RM750 saja dekat sini. Tapi apa yang plan kita bagi dekat sini adalah kalau orang tengok foundation pergi business punya academic fee untuk foundation first year 18,000. Bachelor year 1, year 2 dengan year 3 18,300, 18,300, 18,100. Kalau campur semua sekali dia dalam 72,700. Untuk business dengan HR lebih kurang harga dia sama saja. Okey. Bursary dia apa yang kita bagi bila anda masuk foundation anda 18,000 itu adalah akan jadi beasiswa. So anda tak perlu bayar apa-apa satu sen dan anda punya foundation akan jadi free foundation. Okey. Lepas tu bachelor year 1, year 2, year 3 dia ada 4,700, 4,700, 4,500 sebanyak 31,000 keseluruhan sekali dengan foundation you akan dapat bursary. So you akan belajar dengan RM750 iuran pendaftaran dan harga kursus untuk foundation degree adalah 40,800. Okey, faham So daripada 40,800 lah anda akan buat pinjaman PT-PTN di mana pinjaman PT-PTN kita akan tengok 3 kategori. Kategori nombor 1 sama ada anda ada bantuan sara hidup ke tidak. Kalau ada pinjaman PT-PTN akan cover 40,800 penuh. Kalau tak ada dia akan tengok kategori kedua iaitu bawah 8,000 ke. Kalau bawah 8,000 anda akan dapat pinjaman sebanyak 30,600. Okey. So 30,600 itu tolak dengan 40,800 dan baki dia dalam 10,200 anda kena bayar melalui ansuran. Okey. Kalau kategori ketiga kita akan tengok sama ada income family lebih daripada 8,000 ke atas tak. Kalau lebih daripada 8,000 ke atas dan pinjaman anda akan dapat sebanyak 20,400. Kalau tolak dengan 40,800 dan baki dia 20,400 adalah bayaran ansuran anda. Okey. Sini juga ada bagi kita benefit di mana lepas anda menyambungi foundation kita, lepas habis saja anda kena sambung ijazah kita. Okey. So bila sambung ijazah kita, ini promosi akan menjalan lancar di mana free foundation dengan degree anda akan sambung. Itu yang terms and condition. Lepas belajar foundation anda kena sambung juga degree kita. Poin yang nombor 2 tu, okey, selepas 4 tahun anda buat foundation dengan degree kita, kita bagi lagi 1,5 tahun ekstra di mana anda boleh belajar human resource management, okey, human resource management atau business management. Okey, tambah lagi 1,5 tahun dan anda boleh pilih salah satu ini untuk menyambungilah. Sekarang kalau anda ambil business, anda boleh ambil HR dekat sini. Kalau ambil HR, anda nanti boleh buat business sekali. So itu yang 2 sekali kita bagi dalam industri ini. Dan juga kita bagi juga ada lagi satu benefit di mana
anda juga akan buat industri certificate juga dekat sini. Anda boleh pilih daripada digital marketing, culinary art, logistik atau safety. Dan juga kita bagi 3 bulan percuma untuk hostel juga. Ada apa-apa soalan di antara foundation ke degree? Ada tak? Kalau tiada, saya akan pergi kepada bachelor normal price punya, iaitu di mana siapa-siapa yang habis foundation atau sesiapa yang habis STPM punya student. Untuk mereka, yuran pendaftaran dia dalam 500, yuran resource fee 500, library fee 500, student service fee 500. Keseluruhan dia dalam 2000. Dan kita bagi beasiswa sebanyak 50% dan anda cuma bayar RM1,000 sahaja. Kalau orang tengok academic fee, harga asal dia 18,300, 18,300, 18,100, 54,700 adalah untuk 3 tahun punya degree. Dan kita bagi bursary juga 4,700, 4,700, 4,500, 13,900 kita bagi bursary. Sama juga harga dia jadi 40,800. Dan plan dia juga lebih kurang sama. Anda boleh buat 2 degree dekat sini dan industri certificate dan juga anda akan dapat 3 bulan hostel percuma. Faham? Ada apa-apa soalan? I think there's a question. There's a question in the chat there. Student say, apa beza dua itu, sir? Dia kata. Sekejap, let me check. Only got one question. Only got one question. What's the question? Can you tell me? You say Afias Zul says apa beza dua itu? I don't know what it means. Boleh buka mute dan bagi tahu apa yang anda nak tanya. Ya, Afias, tolong buka mic, tanya sikit. Adik, apa yang adik nak tanya? Halo. Afias, boleh buka mic dan tanya apa soalan, apa maksud, apa beza dua itu yang dimasukkan? Oh, okay. No question. No question. Yeah, I think very quiet. Never mind, it's okay. Because we don't know what is the question. Not clear. Yes, saya tak faham apa yang soalan adik tu . So kalau saya faham, saya boleh bagi tahu apa perbezaan dia. Okay, yang sebab anda tanya apa perbezaan di antara dua. Yang mana dua, I pun tak tahu. Okay, maksud adik HR dengan bisnes perbezaan dia ke atau apa? Itu yang soalan saya. Okay, so kalau tak ada saya sambung dulu. Okay, so lepas tu ada lagi satu, yang ini adalah sesiapa yang buat diploma di mana-mana college lain yang ada berkenaan dengan business courses. Kalau mereka ada nak guna diploma mereka dan menyambungi ijazah kita, kita akan bagi yuran pendaftaran sebanyak RM500 sahaja. Okay, yuran pendaftaran dia RM500 saja. Dan daripada harga asal, you akan dapat dengan buat mapping semua, anda akan dapat sebanyak RM34,000. Kalau tak boleh buat mapping, harga kursus akan jadi untuk 3 tahun sebanyak RM40,800. Ingat So kalau boleh buat mapping, kita akan bagi RM34,000 dalam 2 hingga 2,5 tahun. Kalau tak boleh buat mapping, anda kena menyambungi selama 3 tahun dengan RM40,800 seperti harga biasa. So itu yang diantara diploma punya yang ada berkenaan dengan kursus tersebut. Dekat sini benefit dia sama juga, anda boleh buat 2 degree di sini. Dan juga optional yang kedua kita bagi adalah ada 2 optional, di mana optional nombor 1 anda boleh buat digital certificate di antara digital marketing, culinary art, logistik dengan safety health, atau anda boleh pilih rebate sebanyak RM4,300. Di antara dua ni anda boleh pilih salah satu sahaja. Okay, so ini untuk siapa-siapa yang ada diploma nak pergi ke degree. Okay, bukan untuk orang lain. Siapa yang ada diploma nak pergi ke degree dengan kredit transfer. Itu yang dimaksudkan dekat sini. Dan juga 3 bulan hostel percuma. Ada apa-apa soalan? Semua apa-apa application ni semua ada kedatangan, kena tanda tangan semua supaya kita boleh buat agreement.
Faham student? Ada apa-apa soalan nak tanya? Ada ke adikku, sayangku, ada apa-apa ke nak tanya? Kalau tak ada, saya pass to Dr. Ganesh back. Thank you. Hello. Cuma senyap je. Very shy students, I think. Semua malu-malu mau bertanya, mau berchat. Okay, mungkin ada yang buka-buka saja pergi mungkin masak-masak kah, makan-makan kah. Janganlah. Kalau kita sudah ada di sini, tolong mendengar, tolong bertanya, tolong participate supaya kita semua boleh mendapat benefitnya. So, di pengakhiran harinya, seperti mana saya sudah bagi tahu tadi, kalau anda masih lagi ada keraguan, jangan malu-malu bertanya dengan konsultan kita pada malam ini. Dan pada masa yang sama, ini, tolong kalau kamu belum like kami punya Facebook tuh, tolonglah pergi like dulu, tolong pergi like, subscribe kah, pergi share kah, pergi bagi tahu dengan kawan-kawan kah, tolong bagi tahu dengan kawan-kawan, share dan bersama kita mendapatkan ilmu yang betul daripada akhir ini. So sebelum kita mengakhiri sesi ini, ada 2 lagi segmen, jangan leave dulu. Nombor 1 seperti biasa, mungkin cakap laju sangat. Siapa tu? Saya kah? Oh, Mungkin dia cakap Mr. ya Pun, kot. Mr. Pun. Oh, laju sangat. Okey, yang mana nak tahu adik? Adik boleh cakap, kita boleh tahu apa benda. Boleh unmute dan cakap voice note, tak ada masalah. Kita takkan marah. Joshua? Kamu faham kah Joshua? Ya, faham. Mungkin sepupuan terlampau laju cakap kali sampai dorang dah dapat tangkap apa yang saya cakap. Pun kita sudah kesentuhan masa, jadi mungkin sepupuan. Perlu risau dik. Kalau betul-betul sepatut nombor 1 yang tu. Nombor personal talk dengan you orang, nanti you orang boleh tanya soalan tersebut. Ya, macam Tersilap. Okey, faham? Boleh dengar? Okay. boleh. Okay guys, just give me a moment Saya sedang buat something. Okay. Alright. Okay, so so sebelum kita meneruskan program kita, tolong semua buka kamu punya kamera tu. Buka kamera. Tunjuk kamu punya gambar-gambar handsome. Clarita Kira, Mr. Sorry sir, gelap sudah balik. Okay. Miss Clarita, yang lain-lain tolong buka Joshua. Joshua balik kepada background gelap sudah. Miss Melby, Miss Wong. Masih lagi background gelap. Siapa lagi di sana tu? Lutfi, Putri, Syukurti selalu buka tu. Syukur. Dora tidak malam ni. Terlampau sudah banyak gambarnya. Joshua dekat mana? Dekat gua ke? Encik Lutfi, terima kasih. Dora, thank you. Syukur, thank you. Dekat gua. Thank you. Oh, Miss Casey, apa tu? Wah, Ada dia punya background dia. Wow, Syukurti, wow. Oh, mesti tutup balik sudah. Okay, itu saja. Kenapa tutup balik? Okay, so kita tunggu lagi 1 minit, 30 saat, 20 saat, 15, 10. Thank you Anne. 5, 3, 2, 1. Okay, everybody look at the camera. As usual, say apa? Say Cheese. Alright. Just give me a moment. Let me save this picture. yeah, internet tonight very bad, Mr. Puvan. Very, very bad. Raining. Here all heavy rain. My website cannot run. Actually, Mr. Jason, you have this quiz. Do you still want to do the quiz? Oh yeah. Would you want me to try or not? I cannot promise anything because my internet connection. Can we try? If we cannot, I will. We can try. Let me try. Okay. Right. I cannot promise anything, but I can try. Hold on, I give you the link. It's just a 5 question only. All right.
let's see whether the line good or not, because line recently quite bad. Now, hold on, I paste the link to you student now. Okay, let's see can work or not. If cannot, then we will not do the quiz now. Macam gemuk sudah saya kan. Kan Mel? Okay. Macam saya bergemuk Okay. sudah. Hold on, Dah lah sir, biasa-biasa je tu. Let me copy the link and copy the link now. Ask the student to join. Okay, I cannot guarantee can run or not because internet connection. We try. Untuk student, Okay, please click the link. Click the link. Put your name, register your name, and then we can start 5 questions only. If internet okay, we play. Okay. So it's a game, right? Yeah. Okay. Internet. Okay. Okay, dah sudah masuk. Masuk yeah, my website still loading. If really cannot play, I'm sorry lah. Really line is very bad. Not sure why today. Okay, we try the last attempt lah. If really cannot, then we can't play lah. Saya kasih tunjuk tu. Mr. Fuvan, I think cannot play because my website, my internet line cannot. Sorry It's okay lah, leave it, no problem. Can't, sorry, for today can't, sorry. No problem, Mr. Jason. Thank you so much. Don't get stressed. You must smile. Then you become handsome. Just like Joshua said, look very handsome today. Thank you very much. Joshua also handsome also. Okay, so kita tidak dapat meneruskan dengan sesi quiz tadi, tapi kita masih akan meneruskan dengan program kita yang terakhir pada malam ini. Dan kepada anda yang berada di sini, saya mau cek sejak nama one last time before we continue. Okay, now I think can continue. So let me share the screen. Okay, anda boleh nampak? Ya. Boleh? Oh. Okay, kita tengok siapa. Okay, adakah nama-nama yang tiada? Adakah nama orang yang tiada? Semua ada? Nampak sikit je ni. Ya, sikit je kan? Sikit je. Itulah Sebenarnya Joshua, kau tidak bawa kawan-kawan kau. Ada sebab girlfriend pun ada sebab mungkin 20 orang saja dekat dalam kot. Sekarang, Iya. Okay. orang saya sudah isi kehadiran enggak? ada orang cakap nama saya tak ada. Lloyd tak ada. Lloyd punya nama tidak perlu. Dia staff. Tak perlu. Oh. Saja saja dia nama di sini. Google. Okay, kalau semua nama ada kita teruskan. Apakah akan menjadi pemenang pada malam ini untuk lagi draw yang seterusnya? Ini yang saya dapat lucky draw. Apa dia? Yang terpentas sama Thomas. Mittaful tiada? Siapa tu Mittaful? Saya boleh ikut ke ni? Tidak. Boleh ikut. Ada nggak Mittaful? Ada. Stop share screen dulu. Siapa yang cakap ni? Ada Itu Mittaful. yang pencerah muda. Yang pula saya. Mittahul ya, Miftahul. Okay, saya akan kasih add Miftahul. Okay. India mana itu yang muka dia. Okay. Face the phone mic tu. Okay, sudah ada. Siapa lagi tiada? Itu saja kan? Kalau tiada, saya kasih teruskan ya. Okay. Kalau tiada, sorry lah. Kalau ada, adalah kan? Okay. Sekali lagi, siapakah akan menjadi pemenang hadiah misteri pada malam ini? Kita teruskan dengan segmen yang terakhir. Dan Nah. Michelle Tian. Congratulations Michelle. I think you won the hadiah misteri malam ini. Tolong chat dengan konsultan kami Michelle sudah pun join kita beberapa malam dan terima kasih dan kamu akan menerima kamu punya hadiah melalui konsultan kami. So tolong chat kita punya konsultan ya untuk memberi kamu punya detailnya.
Thank you Michelle, thank you everybody for tonight. Okay, sebelum kamu meninggalkan, ada informasi yang terbaru untuk kamu. Besok kita ada program lagi, kita ada program Lee Masters daripada Saito University College, dan lusa kita ada program design daripada Saito University College juga. Tolong tune in dengan kami, tolong masuk, tolong share. Kamu tengok bah, hari pertama kita ada 40 lebih, baru ada 27. Tidak meriah bah. Saya mau main lucky draw pun saya tidak meriah-meriah sudah, saya tidak mood. Saya mau hilang lah, saya mau bye-bye sudah dengan kamu semua. Alright, so tolong bagi share link ini dengan kawan-kawan kamu. Tolong boost, tolong bagi, tolong bawa dia orang masuk. Kalau dia orang tidak mau masuk, bagi tahu saya pukul dia orang tu. Dia janganlah tidak ya. Okay, so anyway guys, thank you. That's all from me tonight. And I hope you guys have a good night. Stay safe. Balik rumah, jangan pergi mana-mana. Kes sedang meningkat. Kalau orang Keningau, kes sedang meningkat ya. So stay safe. Bye-bye. Take care. Good night. Sayonara. Okay, good night. Take care. Good night everyone. Bye-bye. Bye-bye. Dorang bukan dah dapat ikut, tapi dorang punya Bye-bye. line dah berapa bagus. Dora ni baju sama kan tu Dora? Dora baju sama kan tu daripada hari tu Dora? Apa? Balik tu. Macam baju sama sejak kau tidak tukar baju. Baju dia punya baju putih tu. Mana? Line dah berapa bagus. Ya, Sebab tu betul. dorang dah dapat ikut. Ada dekat Mana? grup sana, dorang selalu cakap line dah berapa bagus sebab selalu hujan. Hari ni gerhana bulan kan, orang cakap kau akan jadi lagi handsome dia bilang. Joshua, nanti boleh suruh dong tengok di YouTube. YouTube solution sama juga tajuk dia. Semua yang video-video kita buat setiap malam kita ada buat recording dan kita akan post di YouTube juga. Okay. Britney, kamu di sini kan Britney? Britney, kamu tidak perlu on kamu punya ini kan, kamu punya kamera. Selalu kamu join tapi tidak on kamera kau Britney. Syukurti selalu on and on. Dora on. Joshua on. Ya, berhenti tu. Apa dia? Betulnya apa dia? Jangan paksa senyum atau sudah. Jangan paksa senyum. Joshua orang mana Joshua? Kamu dari mana? Papar. Kota Papar. Merudu. Dora? Kota Merudu. Kota Merudu. Ya. Okey. Macam mana kau tahu Joshua? Kau sedang mengurat dia melalui Zoom kan ni? Janganlah. Okay guys, anyway, kalau tidak apa-apa, kita leave ya. Okay, bye-bye. Bye. Bye. Bye.